Novidades in sas indàgines chi pertocant sas chircas de Federica Deidda, sa fèmina de barantaduos annos de Santu Sperau chi mancat dae su mese de maju. Sas fortzas de s'òrdine an acatadu unu carasu a curtzu de su Ponte Romanu in sa chentuvintichimbe, in sartu de Santu 'Idu, a mesu tretu intre su caminu e su riu Picocca. Semus faeddende de su tretu chi in sas dies coladas an achertoradu sos carabineris acatende un'aparèchiu pro sas dentes e tratas de sàmbene chi sos RIS an esaminadu acertende chi sun de sa fèmina. A acatare sos restos, belle tutados su cane molecolare de s'Arma arribbadu dae Bologna. Pro como mancat galu s'uficialidade chi sian de sa fèmina. A su locu est arribbadu su dutore legale pro una prima ocrada a sos restos, isetende como sos resurtados de s'anatomia chi no an a istentare a arribbare. In càrcere chin s'acusa de omicìdiu volontàriu e de aer cubadu su carasu b'est Igor Sollai, barantatres annos, maridu de Federica, chi oje puru in s'ìnteri de s'interrogatòriu chin su PM at decraradu de èssere innossente. No abrandant sas polèmicas subra sa leze chi pertocat sas provìntzias. S'incras chi su Cussizu regionale at aprovadu su provedimentu, su centrudestra atacat sa magioràntzia convocande una cunferèntzia pro s'imprenta. S'opositzione definit incoerente s'issèperu de sa magioràntzia de discùtere in àula sa proposta de leze binti. In sa legisladura passada est istadu aprovadu unu provedimentu trasversale subra sos entes intermèdios, at nadu Fausto Piga, cussizeri de Fratelli d'Italia. Non b'aiat bisonzu de lu mudare, fit bastadu de permìtere a sos commissàrios in gàrriga de ghiare sas provìntzias fintzas a sas eletziones chi s'an a fàghere pro elèghere sos presidentes novos. Pro Giuseppe Talanas de Forza Italia su chi ispantat est sa presse. Pro sas provìntzias bi fit zai una una pròroga. Non bi fit s'urgèntzia de discùtere custa leze in Cussizu, sas prioridades de Sardigna sunu àteras, sicagna, trasportos, sanidade in pelea. De su matessi parre sos riformadores, su capugrupu Umberto Ticca nat chi an presentadu custa leze comente una risposta a su chi pedin sas comunidades locales, Sa veridade est chi non riformat pròpiu nudda, dat petzi sa possibilidade de assignare ses poltronas novas. Una parte de sa populatzione sarda est batallende contra su fràvicu in su territòriu regionale de impiantos de produtzione de energia rinnovàbile. Dae su trinta de aprile sa Giunta regionale at deliberadu una moratòria de decheoto meses, aprovada sa chida colada in Cussizu regionale, chi at fatu nechidare su ministru de s'Ambiente Gilberto Pichetto Fratin chi at dadu a ischire chi at a fàghere ricursu a sa Corte Costitutzionale. In s'ìnteri in sartu de Ceraxius e in su portu de Aristanis b'at chie est chirchende de firmare su programma de transitzione energètica cumpartiu dae s'Istadu. Su Tyrrhenian Link est su progetu de trasmissione elètrica chèrfiu dae su guvernu in gàrriga, ma programmadu dae cando bi fin Giuseppe Conte e Mario Draghi. In s'àrea industriale de Aristanis b'est sa dimanda de insediamentu de una de sas impresas prus mannas pro fravicare e pònnere in posa impiantos eòlicos in su mare Mediterràneu. In s'ìnteri sunt arribende sas naves chi trasportant sos generadores e sas palas eòlicas chi depent picare su postu de sos impiantos zai in atividade. Calicunu nat chi est totu in règula e a cantu paret l'ant averguadu fintzas sas autoridades chi in sa Sardigna de mesu rapresentant s'Istadu. Chentedeghe telecàmeras postas in totu Nùgoro, dae su centru a sa periferia, pro unu sistema de videosorvegliàntzia chi depet servire pro istorrare vàndalos e malincrenios. Su regulamentu de s'impiantu nou pro sa seguresa urbana de Nùgoro l'at aprovadu pagas dies faghet su commissàriu istraordinàriu Giovanni Pirisi e at a intrare in vigèntzia dae su bintisete de trìbulas. L'at a gestire su cumandu de sa Politzia Locale de Nùgoro, cumbintu dae meda de s'importàntzia de sos dispositivos de videosorvegliàntzia contra sa criminalidade. Su sistema previdit fintzas sa possibilidade de acordos chin suzetos privados pro fàghere impiantos sìngulos e pro aumentare sa presèntzia de istrumentos novos, in su rispetu de sa normativa europea supra su tratamentu de sos datos personales. In su Gulfu de s'Asinara sos piscadores sunt gherrende contra sos delfinos. Custu cetàceu, chi est amparadu, est ponende dificultade chie dae su mare si campat. In sos ùrtimos tempos, difatis, sunt medas sos delfinos chi andant a manicare dae sas retes bortas meda secàndelas. Sa cooperativa de sos piscadores perdet belle tremiza euros a sa die. Custa faina càpitat ca sos delfinos sunt semper de prus in su Mediterràneu e a oje non b'at mezu perunu pro limitare sa presèntzia de custos animales in sas àreas de pisca. pisca. Totu sas cosas fatas no ant dadu resurtados. Su Comune de Istintinu pedit a sa Regione de acatare formas de cumpensatzione econòmica pro sos piscadores, in su rispetu de sa natura e de s'economia locale. Casteddu si cunfirmat protagonista in su panorama internatzionale de su padel. Acabadu su torneu FIP Platinum Sardigna in s'àmbitu de su Cupra FIP Tour, su circùitu mondiale principale de sa disciplina chi ponet in pàliu duchentoschimbanta puntos pro sos binchidores, sos campos de su Tennis Club an a ospitare dae su bintiduos a su bintisete de trìbulas sa 'e trèichi editziones de sos FIP European Padel Championship, chi bien in gara sas seletziones prus importantes. Una cumpetitzione chin nùmeros ispantosos, trintaduas natziones, trechentasbinti giocadores, resurtados de primore a livellu sociale e econòmicu pro su territòriu, gràssias a su padel, un'isport chi est creschende in Sardigna puru, ube su tantu de sos campos est crèschiu de su batoschentos pro chentu.